Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат! Эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. Озгъан кюнледе болгъан эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден къысха айтып билдирирге излейбиз. Белгили джамагъат-политика къуллукъчу, миллетини джашауу болумун игилендириу ючюн кёп джылланы ишлеген Хачирланы Исмаилгъа 85 джыл толлукъ эди. Къарачай шахарда «Джылны устазы» эмда сабий садлада ишлеген «Воспитатель года» деген конкурсда хорлагъанлагъа махтау сыйы берилди. Къарачай-Черкесияны 100 джыллыкъ медалы бла республикан газетле бла радио-телевидениеде кёп джылланы ишлеген журналистлени саугъаладыла. Кремльде къралыбызны президенти Владимир Путинни Къарачай-Черкес Республиканы башчысы Темрезланы Рашид бла кёзюулю тюбешиую болду. Темрезланы Рашид регионну социал-экономика джаны бла айнытыуну юсюнден хапар айтды. Тюбешиуде Россияны президенти Владимир Путин миллетлени арасында шохлукъну, бирикмекликни сакълауну юсю бла этиллик ишлени, аны бла къалмай, миллет проектлени толтуруугъа уллу эс бёлюрге кереклисин чертди. У вас всё-таки подрастает промышленное производство, да, и инвестиции растут. За счёт чего инвестиции? Это гидроэнергетика, да? Переработка, гидроэнергетика, сельхоз, переработка и сельхоз, как бы, в том числе там интенсивные сады, крупное предприятие открыли по переработке баранины, оно одно из самых крупных в нашей стране. Ну и промышленное производство, в том числе и строительные материалы, там, цемент, известь. За счёт этого мы там подросли. У нас был определённый спад. К сожалению, наблюдается в строительстве спад, но мы его подтянем, хотя у нас абсолютный рекорд по вводу жилья. Поэтому здесь у нас спад за счёт дорожного строительства, но по реализации и всех национальных проектов, которые мы их неукоснительно выполняем, Владимир Владимирович, все ваши поручения. У нас, ну, более 170 объектов в этом году мы строим: и инженерная инфраструктура, и школы, и больницы, и спортивные объекты, и объекты культуры, здравоохранения, образования. Поэтому на это, конечно, обратить особое внимание, имея в виду, что объекты социальной инфраструктуры, конечно, требуют реконструкции многие, ну, внимательного отношения к ним. Ну и, конечно, новое строительство нужно обязательно. Ну, конечно, вот то, что ваше поручение по капитальному ремонту образовательных учреждений, школ, это, конечно, очень серьёзное подспорье. 24 объекта. И на самом деле, в основном, это не только городские, но а в основном это, конечно, сельские населённые пункты. Конечно, ну, это изменяет и качество жизни на селе людей. Ну, в этом направлении мы работу ведём достаточно серьёзно. Конечно же, вот на прошлой встрече вы давали поручение обращать внимание на инфраструктурные бюджетные кредиты. Мы очень активно с правительством Российской Федерации. Получается, получается. Действительно, это такой для нас рывок в развитии, там, инвестиционном в том числе. Министерство экономического развития одобрило кредит для инженерной инфраструктуры, вернее, программу. Также во исполнение поручения председателя правительства Мишустина Михаила Владимировича мы создаём модель экономического развития. В эту модель входят проекты прорывного характера, как мы их называем, общей стоимостью 160 миллиардов рублей. Ну, в различных отраслях. Это и туризм в том числе, который мы также активно развиваем. Это и промышленное производство, сельское хозяйство. Это позволит нам создать около 10 тысяч рабочих мест. Я вам на прошлой встрече докладывал, что у нас задача до 25-го года создать 3,5 тысячи высокотехнологичных рабочих мест. Вводимые объекты нам уже досрочно дадут такие результаты. Владимир Владимирович, если говорить о социальной сфере, хотел бы ещё раз выразить вам слова благодарности за выплату доплаты семей с детьми от 8 до 17 лет. Это очень серьёзное подспорье для семей, для социального самочувствия. Вот, и у нас много региональных мер поддержки семей с детьми. Вот, и поэтому в этом плане работу ставим для себя как одну из самых основных там и знаковых. Я думаю, что вот цепочка, которую мы достраиваем от беременности женщины до 17-летия, она тоже должна поддержать все семьи. Да, это однозначно, конечно. Спасибо большое. Халкъыбызны белгили уланы, джамагъат-политика къуллукъчу, Россия Федерацияны махтаулу эл-мюлк къуллукъчусу Хачирланы Азретни джашы Исмаил арабызда джашаса, 85 джыл толлукъ эди. Аны юсюнден Чотчаланы Ахматны сюжетинде айтабыз. Хачирланы Азретни джашы Исмаилни аты къуру бизни республикада болмай, бютеу Россияда белгили эди. Ол кёп джылланы Къобан районунда «Родина» колхозну председатели болуп ишлегенди. Биринчи болуп республикада Чапаевское элде джашагъанлагъа газ тартханды. Совет Союзну халкъ депутаты болуп сайланнганы бла республиканы экономикасын кёлтюрюуде кесини уллу юлюшюн къошханды. Россия Федерацияны махтаулу эл мюлк къуллукъчусу, халкъыбызны реабилитациясын этиуде Москвада къуллукъчула бла тюбешиуле этип, делегация бла бирге Орта Азияны республикаларына барып, анда республикаланы башчылары бла тюбешип, джуртларына келалмай къалгъанланы да келирча мадарла къурагъанды. Халкъыбызны джамагъат организациясыны башчысы болуп, миллетибизни кёп джарсыууна джарагъанды. Халкъыбыз туугъан джуртуна къайтып келгенден сора Чапаевское эл хуторчукъ болгъан деп эсине тюшюреди. Хуторну ичинде бир 70-80 юй бар эди. Сора бир гитче школчукъ да бар эди. Ма былайда, ма бу джанында бу совсем джукъ джокъ эди. Былайда элни ичинде 2000 юй этилген. Бары да, кесигиз къарайсыз, деменгили юйле, эки этаж юйле, хар зат уллу ёсгенди, миллет да кёбюсю, элни ичинде бир, мен санагъан бла, 1000 машина барды, легковой машинала, бир талай бир кёп грузовой машинала, тракторла, башха затла бир да кёп бардыла. Миллет кесини кючю бла, кесини къарыуу бла кёп затны этгенди. 2, 3, 4, 5, 6 джылдан къарачайлыла былайда келгенлеринде къойланы да чабанла болдула, къойчула болдула, ийнекге дояркала, скотникле болдула, тракторла бла комбайнёрла болдула. Акъырын-акъырын ишлей-ишлей келип, ма бу колхоз «Родинаны» 10 500 гектар джери бар эди. Ол миллетлени джарсыуун билген, анга джаны бла ауругъан адамланы бири эди. Газ, суу тартыуда, джангы элле, джангы юйле ишлеуде, республиканы экономикасын, эл мюлкюн кёлтюрюуде кесини уллу юлюшюн къошханды. Урунууда джетишимлери ючюн ол Урунууну Къызыл Байрагъына, орден «Знак почётагъа», СССР-ни Баш Советине депутатха сайланнганды. Аны премиясыны лауреаты да болгъанды. Алты кере Бютеусоюз Социалист Эришиуледе Урунууну Къызыл Байрагъын алгъанды. Адамлыгъы да болуп, атадан-бабадан келген джорукъну да тутуп тургъан бир адам болгъан эсе, аланы бири эди Исмайыл харип. Мен бери келгенимде, короче, трестге, этот самый, тенгликни да тутдукъ, неме этдик. Андан да бир дженгиллиги бар эди. Урушайым, ёмюрде меннге джууап этмегенди. Мен андан 2 джылгъа да дейме, этот самый. Миллетине къарап джарап, этот самый. Мен кёп адам кёргенме, мен, сёз ючюн, председатель колхозлада да, районланы тамадасында да, обкомну тамадасында да. Ишин билген, миллетин къууандыргъан аллай бир адам эди. Ишине джарап. Сора ол атадан-бабадан келген ишленнгенликни юсюнде бир да уллу эди, этот самый, былай. Къарыусуз адам келип кёрмегенме мен аны сюртюп. Айтайым мен, Исмайыл. Ишинги билген адамса, адамлыгъынг болгъан адамса. Былай миллетинги да къууандырып, миллетинги да къууандырып, кесингден къарыусуз адамны чырт да сюртмей джарамыса дейме да. Тындыра аны да. Ол себепден Аллаху Тагъала бизден айырды эсе Исмайыл харипни, джаннетден айырмасын. Миллетине джашагъан джылларында джарар ючюн къалмагъанды, болушур ючюн къалмагъанды. Къарыусуз адамланы ёмюрде тюртмегенди. Ма аллай бир адам эди да, кетген эди да, бек уллу неме этдик. Ол себепден менден джаш адам бар, аны асырагъанда бир да мен ауур тюшеме. Эл, миллет билмеген хапарны мен джангы хапар да айталлыкъ тюлме, аны миллет барысы да бирча таный элле. Ол элге этгенин бюгюн-бюгече да унутуп бошаялмайла, къыйыны бла хайырланнганла, алгъыш этелле, игилик юйюне, юйдегисине, джанына тилейле, сууаплыгъын Аллах джандет джолуна этсин деп, аллай тилекле этгенлей туралла. Аны юлгюге келип айтсанг, Чапайны ичинде джаяу джюрюген къой, машина бла баргъан джолда батмай чыгъалмай эди. Тракторла бла бир-бирине болушуп, аллай джолла ала элле. Газ-маз деген зат ол Чапайда къой, республикада да джокъ эди ол сагъатда. Биринчи эллени ичинде Исмаил Чапай элине газ тартдырды, джолланы аламат этдирди, орамланы къошду. Ол кеси тургъан заманнга къой, ма бу заманнга, бизни заманыбызгъа дери да эсге алып, джангы орамла къурарча джерле берип, энди бюгюн-бюгече да джаш тёлю алайгъа юйле ишлеп, джашап, алай неме этелле. Ма бу къарачай миллетни юсюнде ма бу Катчиев Ахмат Абдуллович, эм Салпагаров Ибрахим, Смаил, Урусов, ала кюрешип, джамагъат организация къурап, барысы да бирче кюрешген элле. А депутат болгъанда, союзгъа депутат болгъанда Смайылны къыйыны бек уллу киргенди, реабилитация, къарачай миллетни эркинлигин, башына эркинлигин берип, джашарча. Озденланы Альберт джыр джазгъан эди Смайылны юсюнден. Къарачайгъа Смайылча уланла мингле бла туусунла деп, ахыр джыр алай бошалады. Аллайын, аллай адамларыбыз кёп болсун. Биз да, тукъумубуз да махтанабыз. Кёлюбюз кётюрюледи аллай адам болгъанына. Керти да миллетин сюйген, элин, джуртун сюйген керти къарачай тау джаш деп айтырча, махтанырча аллай бир адам эди. Къайсы миллетге да аллай джашларгъа юлгюге тутарча, байракъ этип айланырча аллай адам эди. Ол ишлеген кёзюуюнде Чапаев атлы элни къалгъан элледен тюрлендирген эди. Не затда, не затда, джолму бу, джоллары, газ быргъыланы келтирип, юйню ичине дери, джангыз келтирип, котёл салып, саллыгъы къалгъан эди, андан къалгъанын барысын колхоз кеси этген эди. Суу тартханы, джол этгени, джангы орамла къурагъаны, къайдам, ишлеген адамгъа джанын берирге эди, ишлеген адамны кёрген эте эди. Миллет да аллай бир сюе эди, аллай бир айтханын да эте эди, хатерин да кёре эдиле. Аны тышында, кесигиз билесиз, къаллай аламат школ ишледи. Бюгюнлюкде ол школда 700-ден артыкъ сабий окъуйду. Спортзаллары, эки спортзалы бар, актовый залы бар, къайдам, уллу столовыйы бар, кухнясы бар, эки 20 чакълы бир кабинети бар. Школну тёгерегин асфальт этгени, терек салыннганы, барысы да, барысы да аны къолундан чыкъгъан зат. Аны къургъаны бла къалмайын, элни ортасын белгили этди да, сёз ючюн, школну къатында детсад салса, арыракъда дом культура салса, Исмайылны заманында централизованное отопление бар эди. Дом культурада, школда, детсадда, пекарняда, маслобойняда, АТС-ни цехи да, барысы да, почтада, барысы да централизованное отопление бла бир джерден джылыу келип, къралгъа да, колхозгъа да экономия болуп, анга, хар затха сагъыш этген бир да аламат адам эди. Ма бюгюнлюкде, сёз ючюн, Чапай элни орта школуну аты Хачиров Исмаил Азретовични аты бла джюрюйдю. Кирген джерде уллу портрети да бар, мраморда, ким болгъаны да джазылып. Аны тышында школда музей барды. «История моего населённого пункта» деп алай. Ол музейде бир джанында экспозиция, Исмайылгъа аталгъан экспозиция барды. Элни эсиндеди этген ишлери бла, джашагъан джашауу бла. Керти, керти адам эди. Халкъыбызны белгили джашы, миллетини джашау болумун игилендирир ючюн кючюн, къарыуун аямай кюрешген Хачирланы Азретни джашы Исмайылгъа арабызда сау джашаса, 85 джыл толлукъ эди. Ол кеси дуниядан кетсе да, аны халкъыбызгъа этген ашхы ишлери унутуллукъ тюлдю. Чотчаланы Ахмат, Бостанланы Али, «Джангылыкъла». Хурметли джамагъат, бусагъатда рекламагъа къарагъыз, андан сора бериулерибизни бардырлыкъбыз. Не пропустите в Минеральных Водах сельскохозяйственная выставка «Агрокавказ». Огромный выбор техники, СЗР, семян и удобрений, продукции для животноводов. 350 участников обновлённого агрорынка. С 1 по 3 февраля в выставочном комплексе «Минводы Экспо». Экономьте с умом. Качественные окна по низким ценам. Скидка 47%. Замер бесплатно. Оконный комбинат. 8 938 333 90 00. Новогодняя акция продолжается. Дарим 20 000 рублей на покупку шубы. «Вятские меха». Троллейбусная остановка «На кругу», город Черкесск. 17 декабря. Ярослав Запашный в Кисловодском цирке. Спешите! 7 утра в Карачаево-Черкесии. Вы слушаете Радио России «Карачаево-Черкесия». В Домбае мы вещаем на частоте 104. Туристы Домбая уже стремятся покорять горнолыжные спуски. Музыкальный час на Радио России открывает Юрий Визбор. Лыжи у печки стоят, гаснет закат за горой. Настраивайте свои радиоприёмники на частоту 102,8 и слушайте Радио России в Архызе, Зеленчукской, Теберде, Учкулане. Быйыл Къарачай шахардан Теберлиге дери газ быргъыланы тартып бошары мурат барды. Черкесск — Хьэбэз гъуэгум и деж щӏыпӏитӏым зэгъэзэхуэжыныгъэ ӏуэхугъуэхэр щекӏуэкӏынущ. Ногъай районда янгы социаллыкъ манилиги болгъан меканланы къурулушу башланаякъ. Абаза район акыт Курпнила адзы агазгӏатраква рыцӏа йбзихара ахъазла эгьи амгӏваква раъаща ахьчӏварала анхараква акӏушитӏ. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Радио России — единственное радио, которое создаёт все виды программ, от информационных и политических до детских и научно-познавательных. Более 145 миллионов слушателей, 1300 передатчиков. Главное радио страны — Радио России. Настраивайте Радио России «Карачаево-Черкесия» на частоту в своих населённых пунктах. Имущественные налоги устанавливаются региональными и местными органами власти, и поэтому размеры ставок и льготы зависят от местонахождения имущества. Вы можете получить подробную информацию о них по каждому муниципальному образованию на сайте налог.ру в специальном сервисе «Справочная информация о ставках и льготах по имущественным налогам». Для этого выберите вид налога: транспортные, земельные налоги или налоги на имущество организаций или физических лиц. Укажите налоговый период и муниципальное образование. Система выдаст информацию о законах субъекта Российской Федерации и нормативных правовых актах органов местного самоуправления, которые устанавливают налог на соответствующей территории. В соответствующих документах содержится подробная информация о всех элементах налогообложения, ставках, сроках уплаты налога, местных и федеральных льготах и документах, которые необходимо представить для подтверждения льгот. Обратите внимание, что федеральные льготы применяются на всей территории Российской Федерации и не могут быть отменены решениями региональных и местных властей. При помощи этого сервиса вы можете самостоятельно и быстро узнать информацию по имущественным налогам в любом месте нашей страны. Пользуйтесь. Желаем успехов! 2022 джылны ахыр сюреминде Къарачай шахарда «Учитель года» эмда «Воспитатель года» деген эришиулени тамалын чыгъара къууанч джыйылыу болгъан эди. Эришиуледе хорлагъанланы махтау къагъытла бла сыйлы саугъала бердиле. Къарачай шахарда «Учитель года» эмда «Воспитатель года» деген эришиулени тамалын чыгъара къууанч джыйылыу болгъан эди. Устазлада хорлагъанла Чечен Республиканы 60 школундан устазла бла телемост да этдиле. Бери келген устазла бла сабий садланы воспитательлери кеслерини ишлеринде эм сынамлы, эм акъыллыла эдиле. Къарачай шахарны мэрини заместители Къараланы Азрет муниципал эришиуледе хорлагъанлагъа саугъала, махтау къагъытла да берди, кёп джылы сёз да айтды. Устазланы бизни округубузгъа салгъан кючлерин адам айтырча тюлдю. Бек школунда да, немеде да, детсадлада да аланы юслерине турады не да. Бюгюнлюкге сабийлерибизни къуру окъутхан бла къалмай, къайдам, адабиятха да, неге да, культурагъа да юйретген да ол устазладан келеди. Кеслери тутханларын, адам ичинде джюрютгенлерине, сёлеше билгенлерине, олтура билгенлерине, нелери да устазладан келеди да. Аны бла мен бек уллу ыразылыгъымы билдиреме алагъа. Барыбыз да былай хар джашагъан адам да аны ангылайды. Устазларыбыз болмасала, бизни тамблабыз джокъду. Аны бу белгили болургъа керек, хар ким аны ангыларгъа керекдиле. Аны себебден бу конкурс хар джыл сайын да ётеди. Хар джыл сайын да игиден игиге баргъан болмаса, андан башха кёрмейме мен. Кючлюден кючлю болуб баралла, билимлерин ёсдюрелле. Мындан ары да къуру да всероссийский конкурслагъа кетгенле, ма Карачаевскден дерча, Аллах ала насыб берсин барыбызгъа да. Ала, ол зат алагъа теджелген затды. Бу эришиуле сабий садланы воспитательлерин да бирлешдиредиле. Хорлагъанланы Къарачай шахарны сабий садларыны, школларыны сабийлери джырлары, тепсеулери бла къууандырыб турдула. Аны бла да къалмайын, телемостну заманында Чечен Республиканы 60 школуну устазлары кёб джылы сёз да айтыб алгъышладыла. Джанкёзланы Медина, Лепшокъланы Алихан, Ашибоков Мухаммед, «Джангылыкъла», Къарачай шахар. Джыл сайын да Зеленчук районда МВД-ны ветеранларыны бёлюмю школда полицейский класслада окъугъан сохтала бла тюбешиуле этгенлей турадыла. Джангы джылны аллы бла аллай тюбешиу Даусуз элде ётгенди. Сабийлени сейир дуниялары кюнден кюннге тюрлене барады. Бюгюн алагъа полицияны къуллукъчулары Джангы джылны къууанчын белгилей, тюбешиу къурагъандыла. Гитчеликден огъуна сабийле законну, джорукъну сакълау бла шагъырей болуб, аны бузгъанла бла къаты кюрешни бардырыргъа юренедиле. Сауут-сабаны биледиле, аманны, игини ангылайдыла. Бу ишге аланы окъутхан, билдирген да МВД-ны Зеленчук атлы ветеранларыны бёлюмюню тамадасы Батчаланы Мухат бла мында акъылбалыкъ болмагъан сабийлени хаталарындан тыйгъан бёлюмню тамада инспектору Маслакова Валерия, дагъыда джууаблы къуллукълада ишлеген джашла бла къызладыла. Хар джыл сайын Джангы джылны аллы бла межмуниципальный отдел Зеленчукскийде руководство бла, совет ветеран бла, общественный совет бла, полицейский Дед Мороз да бла иш барады. Анга биз сабийлени чакъырыб, подарокла вручать этиб, полицейский, неме, Дед Мороз, правила дорожного движения затдан аладан экзамен алыб, къайдам, хапар айтыб, ма аллай ишле бардырабыз. Уллу байрам бла, Джангы джыл бла алгъышлайма. Аллах этген муратларын берсин. Толу юй болсунла, къууанч болсун, игилик болсун, тынчлыкъ, рахатлыкъ болсун. Дженгилирек бу къазауат да бошалсын, чтоб биз хорлайыкъ анда да, вот, миллет бир болсун. Къууанч, насыб барыгъызгъа тилейме. Тюбешиуню ахырында сабийлени Джангы джылны байрамы бла алгъышлай, полицияны бу заккасы багъалы саугъала бла саугъалады. Эмда Джангы джылда иги окъуб, аталарын, аналарын къууандыргъан джашла бла къызла боллукъларын айтды. Тотчаланы Ахмат, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла». Джангы джылны аллы бла республиканы ичинде кёб джылланы радиода, телевиденияда ишлеген журналистлеге, газетлени корреспондентлерине, джазыучулагъа эмда бу ишле бла кюрешген адамлагъа республиканы правительствосундан Къарачай-Черкесия Республикагъа 100 джыл толгъанына аталгъан медалланы бердиле. Андан толуракъ бу хапарыбызда айтабыз. Журналистни, газетни, журналны джазгъан адамланы ишлерин шахтёрну иши бла тенглешдириучендиле. Нек деб соргъан адамгъа айтырыбыз алайды. Къаламны буруу бла хапар джазгъан, чыгъармачылыкъ ишни къыйынлыгъы, ауурлугъу десек тюз болур, шахтёрну терлеб таш ууатханы бла тенгди хакълары. Журналист тёрт-беш тизгин ючюн джерни бир къыйырындан бир къыйырына саулугъун, ашын, сууун да тас этиб барыб, тюз хапар алыб келиб, миллетге айтыргъа керек болады. Биз бюгюн телевидение бла миллетге хапар айта тургъан хапарла кёкден кеслери аллына тюшмейле. Алагъа уллу къыйын салыргъа керек болады десек, джангыллыкъ тюлбюз. 20-30 джылны газетде, радиода, телевидениеде ишлеген адамлагъа сорсанг да, ала бек ариу ангылатырыкъла. Къарачай-Черкесияны къуралгъанына 100 джыл толгъаны, ол джылланы ичинде ким къайда джигер ишлеб, неда аманлыкъ этгени тарихге джазылыб барады. Ол иш бла корреспондентле, журналистле кюрешедиле. Да сау болсунла, бизни быллай къыйыныбызны билиб, анга багъа бериб, саугъа бергенлеге. Республиканы правительствосуну председателини заместители Суюнов Джанибек кёб джылланы ишлеб, миллетибизни джашау болумун игилендириуде кеслерини юлюшлерин къошхан джашла бла къызлагъа «Сау болугъуз» деб медалла берди. Къарачай-Черкес Республиканы басма бла миллет ишлерини министрини заместители, Россия Федерацияны Джазыучуларыны союзуну члени, талай кърал саугъаны иеси Хубийланы Ислам быллай ишге уллу магъана бериб сёлешди. Республикагъа къыйыны кирген адамлагъа деб атаб, 100 джыллыкъгъа аталгъан медалланы бюгюн бердиле. Бары да ма бюгюн медалла алгъан адамла, бары да белгили адамларыбыз, джазыучула, аланы ичинде культура, кърал ишде ишлеген адамла, бары да бюгюн ма бу медаллагъа ие болдула. Хар ишде белгили болмайды журналист джетмей. Журналистле этилген ишни кёргюзген этелле. Сора джамагъат да, миллет да болгъан журналистлени кёргюзгенлерине кёре ангылайдыла адамланы къыйынларын. Ма бюгюн да аллай бир мероприятие болду. Бу мероприятияда сиз белгили этериксиз белгили адамларыбызны, бюгюн саугъаларын да кёргюзтюб. Бу кетген джыл огъур бла кетсин, келген джыл да огъур бла келсин, ёлюмсюз, ауруусуз, иман бла, дин бла, барыбыз да биргелей къазауатсыз джашаргъа Аллаху Тагъала буюрсун. Къарачай-Черкес кърал телевидениеде ишлеген журналистлеге да Къарачай-Черкесиягъа 100 джыл толгъанына аталыб берилген медалланы бердиле. Аланы арасында Къарачай телевидениени корреспондентлери Джанкёзланы Медина бла Чотчаланы Ахмат да бардыла. Ачыкъ джюрегимден мен да уллу кесими разылыгъымы билдиреме правительствобузгъа да, депутатлагъа да, ма быллай уллу саугъаны бергенлерине. Мындан ары да къолубуздан келгенча миллетибизни юсюнден, культурасын, кесини адетлерин, намысын тутарча, мындан ары да ёсюб келген джаш тёлюге бериулени бардыргъанлай турлукъбуз. Бек сау болсунла, бек мийик саугъаны бергендиле бюгюн. Энди, къайдам, хар кимге да берилиб бармайды бу саугъа. Биз аны ангылайбыз да. Аллах айтса, мындан ары да андан да кёб, андан да игирек ишлерге кюреширикбиз. Къралыбызны, миллетибизни юсюнден хапар айтырыкъбыз сизге. Хурметли джамагъат, биз айтырча, кёргюзтюрча, къууанч хапарларыгъыз мындан ары да бир да кёб болсунла. Сау болугъуз, сау къалыгъыз. Дуниядан хапар билирге излеген адам бусагъатда телевизоргъа къарайдыла, радио, газет, журнал окъуйдула, биледиле. Ол хапарланы корреспондентле, журналистле хазырлайдыла. Биз алагъа ишлеринде уллу джетишимле теджейбиз. Черкес шахарда ёксюзлени юйюнде Джангы джылны къууанчын этиб, Буз акка бла Буз къызчыкъ сабийлени кёзлерин ачдыла. Джангы джылны къууанчын сабийле сау джылны сакълайдыла. Нызы терекчикни тёгерегине айланыб, аны юсюне кёб ариу оюнчакъланы тагъадыла. Джангы джылны къууанчына деб назмула айтадыла, джырланы джырлайдыла, ойнайдыла, тепсейдиле. Ол огъай эсенг, бу къууанчны уллула да этедиле. Быйыл Черкес шахарда ёксюз сабийлени джюреклерин къууандырыр ючюн деб алагъа кёб саугъала джибергендиле. Буз акка бла Буз къызчыкъ сабийлени бир-бири къолларындан тутдуруб, нызы терекни тёгерегинде джырлай-джырлай айланадыла. Назмучукъла айтханлагъа саугъачыкъла бередиле. Сабий юйню тамадасы Татьяна Савенко ачыкъ джюрегинден сабийлеге саугъала бергенлеге кесини разылыгъын билдирди. Аны кибик «Единая Россия» партияны къуллукъчулары бла бизни республикадан Кърал Думаны депутаты Ёзденланы Джашарбек Черкес шахарда къартлыкъ юйюнде тургъан сакъатла бла ауругъанланы Джангы джылны къууанчындан айырыб къоймайдыла. Джюрюген, джюрюмеген да къарыусуз къартлагъа столлагъа татлы ушхууурланы салыб къууандыргъандыла. Аланы алларында республиканы филармониясыны артистлери джырлаб, тепсеб, концерт кёргюзтдюле. Быллай къартлагъа, къарыусузлагъа, сакъат адамланы кёллерин джашаугъа кёлтюрген адамланы барысына да джюрек разылыкъларын билдиредиле. Игилик, ашхылыкъ унутулмайды. Унутурукъ да тюлдюле уллудан башлаб кичиге дери берилген саугъала бла джюреклерини къууанчларын. Артыкъ да бек быйыл къалгъан джылладан эсе джарлы, къарыусуз, ауругъан адамлагъа кърал джаны бла уллу болушлукъ этгенлеге да бек уллу юсюреу берилди. Чотчаланы Ахмат, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла». Багъалы къараучула, биз муну бла джангылыкъланы бошайбыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. Джангы джыл бла биргелей къышны сууукълары да келдиле. Орта тергеу бла кюндюз 8-9 градус сууукъ болса да, кечесинде 12-15 градусха дери тёбен тюшеди. Тау районлада кюн булутлуду, кюндюз 12-15, кече уа 18-20 градусха дери бузлатады. Черкес шахарда бюгюн кюн ачыкъды, алай а кюн чыкъгъан джанындан ургъан аяз боранлатады. Кюндюз 4-6 градус, кече 7-10 градус сууукъду. Алай а ыйыкъны аягъына 4-5 градусха дери кёлтюрюлюп, джылы боллукъду. МЧС-ни къуллукъчулары джолла бла орамла тайгъакъ болгъаны себепли адамланы сакълыкъгъа чакъырады.